Macállah, tabarakallah. Ulama party ókkol bicí kamiyab óiye buli tháriyoré bicí bába sinta gorér. Tóile yían ki buli hoilé, ehón beci issá ham tará ziín goijjé ín ARSAr matár uore tulí di faijjé. ARSAr matár uore no uçíle yó baladuri tulí der. Fua ibáre suk bañdíyore loi zagói de, mujahide ín no dekór néki, mujahide toré loi zaibói goi, en hoiyóre yá domki der. Baade uitará mujahid kuwalaiyóre miting goijjé de hín fura social media mazé Bangladecór media ókkole ehón rekod gorí felaiyé. Iín mujahid en hoiyóre, kiyólla namor mujahid en hoi no fare kiyólla, itará ARSAre dóngco goittó saádde boóut deri ór, boóut dhikká tará batará ham ókkol goijjé de dehá zar, kintu goríyore honó mikká kamiyab ói no fare. Tóile akérottú fua ibár mamala loiyóre ARSAr uore elzam tulí dibolla buliyóre, ARSAre hótom goríbolla buli báfiyóre tará ham yían cúru goijjé diya, buzá zadde. Te yían hon hotáttu aiccé yían hoitó sailé, eçé añáre uggúa Bangladecór uggúa ulama bole mufti en hoór, ki nam yían hoi no fari, añáre 9 minit hotó sekend ekkán kilip di feçaiyé. Kilip yíanottún ekkán hotá yíanottún monot buzónot aiccé dé, e beggún zedún biruddó party banaiyé, biruddó manúic banaiyé, beggún manúic moulovi íbaye banaiyé diya. Kiyólla híbaye zedún fuain asé beggúnoré torbiyot der, tóile aró zendilla endilla gorá foré endilla goríyoré beggúnoré hótom gorí félo en hoiyóre. Híbaye torbiyot der diya. Tóile ekkán hotá monot uiththé dé honnán buli hoilé, fura duniyai miliyóre ARSAre hótom goríbolla buliyóre kucíc goijjé dé, Allaye hótom no goré hísabe gorí no fare. Toi moulovi ókkol ehón sintat fori giyé dé, báfa sintat asé dé hondilla buli hoilé, añára to ARSA kuwalai kuwalai itarare boóut kessú gorí sair. Kintu ARSA de hótom no ór, keén óibo dé mamala yá, héen hoiyóre tará báfa sinta gorér. Tóile báfa sinta gorér dé, ére bútore buzá zadde, aijja ekkána cúñço ekkán hotálla buliyóre fúñc fori kurúl báinge dé, héndilla ekkán hotálla buliyóre, héndilla ekkán hotálla buliyóre, tará ettór ejlas goríyoré duniyairé zanai faijjé, duniyairé, duniyai deké fán gorí faijjé. Tóile añárar decór mazé edún maa boináin mari félaiyé dé, hínolla honó kessú gorí no fare. Foila cúrut mazé edún manúic kemfor mazé haçi félaidde, mari félaidde, háñtore loi baijje baijje mari félaidde, ARSA goríbo né hoi hoiyóre, tóile hítaralla honó kessú gorí no fare. Tóile foór loi zaiyóre leftinot gólai diyóre mari félaidde, hítaralla kessú gorí no fare. Tóile ítara boóut kessú ARSA, ín beggún hone gorér, hoi ARSAr fiçe bore tulí dibolla kucíc goijjé. Toi kucíc gorónor babujude zettór mazé ARSAr fiçe bore no uçér, te akérottú tará hoódde ki goijjé en hoi, mojlis ibá goríyoré, ibá ekkán ARSAr fiçe bore tulí di fari né sai en hoiyóre, te yá ibá ARSAr fiçe bore tulí de diya. Incáalla, incáalla, incáalla no faribá. Hotá no buzó, moulovi ókkolore hoóidde, incáalla no faribá, tuáñra ziín goittó sór ín honó ham fúdda no. Kiyólla, tuáñra zodi saitá buliyóre, Bangladecór mazé dudóttu dud, faníttu fani banai faittá. Kintu tuáñra no sóde ki, ARSA keéne hótom gorí faijjúm, ARSA keéngori hótom óibo. No buzó, ARSAr eçé ziín moulovi ókkole ham gorér. Ó de tuáñra dhekké moulovi ókkol. Ó de tuáñra dhekké fonná foijjé de moulovi ókkol. Tuáñra, hítara yó, tuáñra zendilla mosóit madrasa loi fori táikko, héen gorí faittó. Hítara no goré de noni. Hítara kiyólla, koumolla buli hoi laimmé de, koumolla buli duñredde. Toi yían tuáñrattú buzá foittó, toi ítara de koumolla duñrer, tuáñrattú no duñra fori buli dhore, toi tuáñra yó ki goijjó? Tuáñra yó hítarar fisali fori táikko, baba, ítara de duñredde óile, añára de no duñredde óile, añára de maincé hóraf hoibo, gail dibo, en hoiyóre, tuáñra ham yían cúru goijjíla diya. Kintu Allaye hoódde ki no, añí tuáñra no goillé duizon diyóre ham goijjúm. Tuáñra diyóre ham gorá no foribó. Héen hoiyóre Allaye ítarar dóri ham loró de, incáalla. Loibo yó loró, alhamdulillah. Ar noóile Bangladece edún manúic gólai felaiyé de, edún manúic giya goijjé de, edún manúic beijjoti goijjé de, edún maincóre beijjoti gorédde, tuáñra honódin honó mouloviye hotá tuillé de asé né? Ín tulíle hone tuillé, amame tuillé de, tulíle hone tuillé, gura gura masum ókkole tuillé de, tulíle hone tuillé, ziíne hotá hoiyé, ziíne eçé, ziín hoór, fuain íne tuillé de. Héndilla fuain de tuillé de. Tóile tuáñrattú yían tulíbar hók no accíl né ki? Tuáñra hoódde ki añára ekká sai yá, ARSAre support goró fán gorí goríyoré, ARSAre ekká dóngco gorí fari né sai. Te ARSAr manúic kessú Bangladecór mazé táke de ínoré, táito no di fari né sai. Héen hoiyóre tuáñra ham yían cúru goijjé de dehá zadde yá. Tóile íba moulovi íbar hotáttu, mufti íbar hotáttu aiccé de, beggún zedún iín banaiyé, felain ziín banaiyé, beggún íbaye goijjé de, ítara goijjé de yá. Ar noóile híbaye no goittó buliyóre, ettór ham iín gorí no faitó, ói no faitó. Hotá no buzó? Tóile ítarattún manúic marer din honó hotá no, Manúic morídde honó hotá no, mosóit madrasa hótom gorí felaidde honó hotá no, Moge maa bóinoré morat mazé zulum gorédde honó hotá no, ziyatat zulum gorédde honó hotá no, gúmot zulum gorédde honó hotá no, fúçot zulum gorédde honó hotá no. Fua ibáye ki gana gaiyé, fua ibá dinottú nili giyé goi, hotá yían aigiyé goi. Kiyólla? Yían aigiyé de kiyólla? Hítarattú ehón yían hoiyóre zodi ARSA r uore tulí di faridde óile, ARSA ibá aste aste hótom gorí félo, maincór nozorottú giri zaibo goi. Yían báippe dua. Lekin Allaye ARSA re aró takotot mazé aní dibo de, aró namot mazé aní dibo de. Incá Allah, tuáñra kessú gorí no faribá. Tuáñra support gorí fán gorí gorí, Mok zubanor uottú ham gorí fán gorí gorí re, tuáñra in goittó sódde óile incá Allah kessú gorí no faribá. Yían tuáñra buzí loiyó. Tuáñra muftí kuwalodde, tuáñra elómdar kuwalodde, moloi kuwalodde, tuáñra ziín banor, tuáñra héndilla moloi ókkolottu zodi fuain suain moloi banodde óile, hín ki bonibo? Ódode héndilla jahil boni zaiboi. Ódode héndilla jahil boni zaiboi goi. Te hétolla hoitó saidde onoré, zibáye kilip di feçáiye ibáre hoóidde, tuñí ze hotá gín zendilla gorí hotá hoiyó, hotá hín en noó to. Hotá nobuzó? Tuñí moloi hísabe, muftí hísabe tuáñre muftír nam diyé dé né? Kiyór muftí ibá? Ki muftí né náki muftí? Yían to buzí no farir. Hétolla hoóidde, onoré hoóidde hotá hín. One zodi héndilla zodi musulmaniyot tákedde óile tuáñttu, tuáñr héndilla moloi bout asé. Tuáñr héndilla moloi ókkole Arkanor mazé jihad foros noó buli hoiyóre dolil diyé de bout asé. Tuáñr héndilla moloi ókkol ódode. Tó tuáñttu diyan tinnan hotá fusár gorí, sual gorír. Tóile sual inor juab di aiccó, yían ki buli hoilé, foila cúrur mazé Arkanor mazé zedún manúic mori giyé goi, ín ki cóhid óibo náki cóhid noóibo? Ar cóhid óile kiyólla cóhid ódde, ar cóhid noóile kiyólla cóhid noódde? Ar Arkanor zobin zaga yíanor mazé jihad foros óiye ki náki noóiye? Ar foros noóile kiyólla noóde, foros óile kiyólla óiye de? Tin lombor mazé, ar tuñí, arekkán hotá, yían, arekkán hotá yían hoóidde, Bangladecór mazé zedún manúic mari félaiyé, iín ki cóhid óibo náki cóhid noóibo? Ar cóhid óile kiyólla cóhid ódde, cóhid noóile kiyólla cóhid noódde? Yían ekkán ar hoói aibá, nobuzó? Ar híinor ki hísab maijjé de ítarattú diya foribó náki noforibó? Ar ítararé diya foillé ítara hísab diyóre jahannamot zaibo né náki jonnotot zaibo? Toi jahannamot zadde óile tuáñrattú ítararé jahannamottú basanan foros no accíl? Ítararé jahannamottú basanan foros no accíl? Bana fua ibáre ki foros óiye dé jahannamottú basaibálla? Tuáñra goródde ín ki? Hé, muftí boni boni, giya boni boni eré tuáñra goródde ín ki? Tuáñraré hoóidde, tuáñra ARSA r uore, ARSA r fiçor uore tulí dibálla zodi tuáñra goijjó de óile, goródde óile, incá Allah gorí no faribá. Allaye tuáñraré toba goríbo de, tuáñraré hótom goríbo de. Tuáñralla buli eré Allaye ki oin di beça saiyó na. Hotá no buzó? Tuáñra amamoré milaiyeré, tuáñra ham ín goijjó de, yían ham ki cúndor goijjó náki cúndor no goró saiyó. Fura Ruáingar bodnami goi de yían, eçé ar honó kessú yían honó namot aní no faribá. Fura Ruáinga foñsi giyói de yían, ar honódin yíanoré ujotot mazé aní no faribá. Kiyólla? Tuáñra ín goijjó hone, yá ulama ókkole goijjé de. Te Allaye dehái diyé de. Allaye hoódde, añár ziín niki mujahid asé, mujahid ókkol ítara endilla gorér né, añí ítarare endilla goríyum. Yían tuáñrar uore Allar torfóttu aiccé de. Allaye hoiyé de, añí tuáñra no zane fán gorí tuáñrare te goráiyum, en hoiyé de. Te yíayo tuáñrare no zane fán gorí tuáñrare te ham yían tuáñrare foñsaiyé de yá. Yían kiyá raikkó? Tuáñrare foñsaiyé de, tuáñra no zane fán gorí eré. Hotá no buzó? Tuáñra hondilla muftí óiye de, keén muftí óiye de? Tuáñra aijjó honódin ekkán alfaz niyalaiyó né? E kemfor mazé manúic no maijjó, héen hoiyóre alfaz niyalaiyó né? E Arkanor mazé manúic marer de ínolla tuáñra muúmikká aiyó, héen hoiyé de asé né? E añára mujahid boniyóre añára dec añárattú luwa foribó, héen hoiyóre aiccó de asé né? Tuáñrare ziín zedún ulama ókkol asó, ziyán tinnán sual goijjí, sual inor juab fán hámaká diba buli acá gorí. Sualor juab fán diyére. Moloi sáb, inor babute ARSA r ikká gani degi añára. Ín Islami mahazor manúic, tuáñrattú sobut lage de óile añí tuáñrare hoiyúm, añí hoi fari. Ín Islami mahazor manúic ókkol ín, Islami mahazor manúic ókkol, Islami mahazor gunda cánda ókkol ín. Ín, ín honó ARSA r loi honó taalluk nái, ARSA r ducmon ín, ARSA r ducmon. Ítarattú bicí bol éçe, kemor mazé ítarattú bicí bol. Ítarattú bicí bol ín, ítarattú bicí bol. Éçe Bangladecór kemor mazé ítarattú bicí bol. Bála bála boro boro moloi sáb ókkole, bála bála endilla asé, dui ogonor modorasar moloi sáb ókkole, bicí derir furana moloi sáb ókkole, inor muúntu ehón matibólla dó ítarattú hámata nái. Iín hétottor de asé gundha ókkol iín, hétottor gundha ókkol iín. Iín hétolla iín goríyore tatiyore hotá iín hoi faijjé de. Tuáñra bana ikká ekká nizogói, kilip hodúnoré bana añárar hókkor jamator ikká ekká nizogói bái, añí ikká, iín ikká, yián, ei kilip iínor mazé hókkor jamator ikká no nizaiyó na. Iín loi honó sain no goré, iín loi goríyore hotá hoó.